Halo, ketemu lagi di channel saya SB7 Mata. Seperti biasa, vlog saya kali ini akan menjelaskan tentang obat batuk herbal. Ya, jadi seperti kalian lihat yang ini khusus untuk anak-anak, ya, dari umur 2 tahun ke atas bisa. Dan yang ini untuk dewasa, ibu-ibu menyusui bisa, jangan khawatir. Ibu-ibu hamil bisa juga. Nah, jadi tidak usah bingung memilih obat batuk. Bila istri saya sedang hamil nih, istri saya menyusui nih. Nah, jadi ini solusinya, aman dan obat batuk herbal tapi tanpa efek samping. Nah, namanya dekuk herbal, dekuk mint untuk dewasa, dekuk stroberi, dan dekuk jeruk untuk anak-anak. Sirup itu bisa kalian dapatkan atau bisa kalian beli di apotik terdekat, ya. Nah, jadi jangan ragu lagi dengan obat-obatan herbal seperti ini. Itu memang aman. Walaupun kita maaf ya, ada suara berisik motor. Walaupun kita ada MA atau penyakit sejenisnya, tidak ada pengaruh, tetap aman. Nah, kemudian kalau batuk kita sudah reda, baik yang dewasa atau yang anak, tetap lanjutkan minum obat itu. Hanya saja dosisnya kita kurangi. Nah, jadi dosisnya itu yang dewasa normalnya 2 sendok sekali minum, 3 kali sehari. Jadi sehari itu harus minum 6 sendok makan. Nah, kalau sudah reda batuknya, itu minum 1 sendok makan saja, tetap 3 kali sehari. Nah, begitu juga yang anak-anak. Yang anak-anak itu 1 sendok sampai 1,5 sendok ya takarannya. Nah, kalau dia sudah reda, itu lanjutkan minum 1/2 sendok saja sampai obat itu habis. Nah, kalau sudah dibuka sirupnya itu hanya berlaku atau hanya batas maksimalnya 30 hari. Nah, jadi kalau sudah lewat 30 hari jangan digunakan lagi, ya. Jadi tetap semangat. Ingat, mencegah itu lebih baik daripada mengobati. Dan kalau memang ada rasa-rasa kita pilek ataupun rada-rada tenggorokan kering atau lecet, ini bisa juga. Ini untuk batuk berdahak, batuk tidak berdahak, dan juga batuk sesak atau alergi tenggorokan, itu bisa diminum ya. Nah, sekian dulu penjelasan saya soal sirup. Besok-besok saya sambung lagi. Terima kasih.